Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. Jiten Phangcho aphan ke nanglitum ta chiniji. Alangli social media along, Facebook along punon, YouTube along punon, APHLC alam kethan ponpon ilitum theklong. Lasi alangli abangke patumi BJP along chepa-okdun alo. Lapen kopi apotsi kachepa-okdun ne labangke alangli kethan alam le ilitum arjulonang. Bonsitame election nangle pen election jutdetlo mate APHLC remhoklo pulote BJP along kachepa-okdun ilitum thekdun longlok titi. Lasi APHLC along dun-e pulote rat atum aphan pamanghu nangne, rat atum aphan chongthui nangne pusi pini an abangphu atum ke kamatha do. Jongsi opposition a-party along dun-e pulote kecheng pen ruling along le dodunnoi pusi pini an atum neliphan nangpachini atum do. Lasi alangli kopi ajoine si BJP along kachepa-okdun ma ilitum langsinang. Nang la pini dak kedamtang arni nangli BJP, APHLC along do. Sitame pini arni apor nangli dak BJP along joining kevang labangso, laso aputhak nanghin than pon. To, aphrangsi nanglitum media bitung atum an aphan tame, nanglitum aphan neli aklong pen kardom nangpilo, kardom. Lasi pini pi apotsi neli APHLC IT cell pen dak BJP along, dak Sar Richard Tokbi along kevang ma pulotangte, kadokave akam keklemji aphan ta ruling alongsi do. Keduk kelak atum aphan kelang nangji, tovar punon, dolong punon, mate me punon, keso atum aphan punon. Ajat ason tame ruling alongsi do. Opposition party abangke pini an sitame ingduk ponbok si dobomlo. Apotsi jakong ave. Sitame isi abang pini akevang thu kenangsot abangke lapulo, neli labangso achatai along pen Karbi arat atum aphan lapen kadokave atum aphan pachiniji abangke, nelitum Dipluso arat kedam kevang dukpik. Si kedam kevang dukpiklo. Haladak Langmang Ronghang arong along alang aghat ta dolong kave pen ajok. Kedamtang tame labangso atovar dolong kave pen ajoksi itum angjir lodep aphan ke langpondet. Labangso langpondet abangphu achor tame pini an ta labangso akerap ta longle. Te kono ma lake langpondet. Ke dolong kave pen ajok. Lapen aparta hadak Dipluso arat isi solar kelongdunlo aphrang, tame non abangke damage tanglo, apotsi hadak me ta ave. Lasi labangso aputhak kedamtang arni anta sar abang nangphalo neliphan. Lasi Rimu Jiten nangtoitha. Ye gong da pudunlo lapen kaprek kaprek atum nangpudunlo. Lasi labangso aputhak abirta arjulongsi, to chenam tema ahok tema apotsi alang along jakong do, lapen erapji, lapen nelangji pu ning kethe pensi, neli APHLC IT cell ahin pen tadi puthot BJP along Sar Richard Tokbi along kevang. Nangli kopine ning kangsamse APHLC along do ma? Neli APHLC along ning kangsamse thangta. Lapen ne thangta jong lam athai. Muthe opposition ko-an ne do ta remdet, remdetlo. Ante kopi kopi klempo. Keduk kelak aphan le rapji pusitame sorkar pen ate. Neli channel pen tame mane along ration card kelele ta ho, mane aphan job card lele ta ho, mane Orunodoi lele ta ho, mane abang keso kesung sitame neli channel pen pibom paklangbomlo. Sitame neli opposition APHLC si dobomlo. Seta kelerok kehang nang ke Sar Richard Tokbi along si hang nang, lapen alang ahin pensi. Tangte lapu aparta alang along cherapdun ra. Lahai mane along kelele pen sar aphan kachiningri atum anta Karbi arat atum akeduk kesung ba, me kelele, lang lele, tovar kelele, mate kaprek kaprek ason tame labangso neli chatai along pen kapaklang pen sar aphan le chingki phri alang along do klemdun cherapdun pensi ako puthot keduk kelak ba, keduk kesung atum aphan kerapdun pensi kemeji. Alang along klemdun pensi kemeji. Komatha neli thangta APHLC aphan kesung ake laso tadi. Ke-ongdung arni abangke nangli henlo Duarbagori constituency angkang along ke BJP asorkar mate ruling sorkar aphan ke kaike. Ave, kedamtang ke BJP atum aphan neli jonglo. Kejong dam adim ke neke kechokche lapen kelele adim abang ke pudun nangkoklo. Lake India Citizens Act, Article 19 aron ateng ke lake bangjo aphan jonglonglo. Apotsi lasi jong ke. Tame alangtum pini abangke halaso alam aputhak papadoi dam pensi neliphan thangnat akepu ta ave. Lapen dak kopi pha bodang nangkarju abang ithe abang. Tangka poisa pen tang. Tangka poisa pen. Tangka poisa pini ne sky sita ne en-e ponte. Pute jongsi tangka jongsi nang-en pote neli kachejor. Lapen neli jongsi neli thali aphan tangka en pote hala dolong, lapen hala garen nangli jilang pen nangli lelo ke. Neli methang ali pali ding ding ra ko kodang. Lapen labangso ajat along pen kepuji abang ke lapulo. Memo pen sar aphan pukanglo. Non MAC aphrang asonsi labangso Ingchet adolong anta nangpilo pulote, lapen gari nangpalelo pulote, nelitum abang ke hadak Dipluso abang ke APHLC atum an abang ke hadak abang ke asong abang ke avedetsi Sar Richard Tokbi along ba BJP alongsi dodunpo. Lapen hadak rongsi nanghangdetsi nelitum amatsi organize lapen rong arat atum hadak kadokave ta BJP alongsi dodunpo. Jongsi Dipluso arat aphan nangrap pulote. Non bortoman RCC adolong abang ke lake akror akuti alam pinapot. Apotsi lake un-e. Setame gari damver la Ingchet adolong abang ke nangpipi pusi pen sar aphan pukanglo. Lapen alangli pulo, la Doctor Sar Tuliram Ronghang pen lapen alangtum chingki chingvaisi piyo piyo pen hadak paplengpo pusi nangchechakdunlo. Lapen gari tame non abang ke hadak already lo pusi pu. Hadak town ADC chairman atum dolo, halatum alongsi non neliphan nangtoithu. Hadak pensi ako koson ko-an nangdeng, komantu nangdengji ma hadak si chiniponpo. Lalo. Lapen ako labangso ajat along pen neli pachinidak abang ke lapulo. Neli thangnat adin nangne sar atum an aphan tame ladak kedo-an atum aphan tame kepachini abang ke jongsi MAC aphrang jongsi dolong ta isi bak nangleledet, gari nangleledet pute APHLC asong abang ke lake ansose si ingtangthupo. Non kevangji MAC abang ke. Lapen la non neli pini kevang ke lake chingvai-et alam nangsi kevang. Jongsi nangpaleledet pulote, jongsi nangpaleledet kaiting pulote, neli ke ne methang yuyung aphan pini ta neli ke non social media along ta pulo. Neli sika isi ta neli hanghe. Ave. Neliphan laso mapla nangvaklo, photo nangkuplo. Social media, Facebook along bangpilo je APHLC IT cell ta pini BJP along join-etlo pusi pupo. Setame la nangkarvaklo, ba nangphoto-lo ke, lale kechunji kali. Lasi neli ahin pen labangso along pen pu abang ke Karbi atum aphan pachini abang ke, jongsi MAC aphrang jongsi alangtum kachechak pen jongsi dolong hum bak bate mi nanglele pute, nelitum ke laso atengsi chidopo lapen non kevangji MAC abang ta remo hanoi, setame ansose chepangtangthupo. Dan belon ni chatai along pen pachini abang. Pini bang ko-an abangphu si BJP along joining kevang? Neli nave, the muthe vangtha, kopisi jiten aning kehang ma, aning alam nangchethantha pusi kipu. Lasi nening alam ke, nening hang abang ke, ne metha nanglang, metha nanglang vong tu kali. Seta hala mo pen pulo, tovar, dolong jongsi Ingchet dolong si nangpilo, lapen gari jongsi nangpilo pute, lahan dok dok. Lalo pulote, do-an tame nelitum hadak ke, alangtum aphan, Team Karbi Anglong atum aphansi hangpo, or nelitum ahin ta organize po, lapen nelitum ahin ta masi, angton BJP along setame, ha sorni abang ke, ko-an mapla si karvai ma, ko-an apuhu si karvai ma, mo an aphutup si kipi ma, ha sorni abang ke dover po. Lalo. Dipluso ahavar along kachingthurji aphan abang ke Samson Terang senior ta APHLC pensi puthot BJP asorkar alongsi latum tame sukthai nangdeklar dak tung aphan tha. Non amat ke thangta bela. Ri them along ke. Non hala isi Samson Terang alang chepa-okdun pen abang ke non hala aphrang JJM alang pilo seta thoi along ansi longchotlo kedo do. Inglong along dalo. Si alang halabangso inglong atum an aphan tame kipiji aphansi hangthuro non Sar Richard Tokbi kipi-etlo labang isi abang ke. Number 1 lo. Lapen non abang ke Senegal nangthokji. Nang laso a-tender abang ke dolo pu. Labang ke non amat nangklem kelang. Lasi piyo piyo pen nangchunji. Lasi nangchunlo nangpilo pulote mo pen nangpilo ke. Hadak ke APHLC a-party mas hadak abang ke avedetpo. Pen jongsi nangleledet pulote non neli kechunri tekang ateng pen, rat amen pen kevang pen, chunri ateng pen jongsi MAC aphrang jongsi isi bak nangklangkle gari mate dolong mate nangpipe pulote, nelitum lam sesi ako jakong abang kan pachipithu. Nangli jongsi la ruling party lo mate BJP? Ave. Nangkether ave. Setame kopi apotsi kether kave setame kopi apotlo ma pute laso ruling party alongsi isipet epe vet dodunde te pusi nangkepipo mati. Laso aputhaksi kama kipu dam le. Non ta bang nangpipe pe nangpilo. Mane bang amek ave ano kangthong atum aphan ta pilo. Lapen keso de keso de ta nanglanglo. Mane bang accident seta langlo, mane bang hospital alongsi chelang ta pilo. Ma Orunodoi ta pilo, Self Help Group ta pilo. Lapen kaprek kaprek sang ration card ta pachetanglo. Thang alam ko. Ta la-an ve lahai aputhak abang ke lang ha joklo avedetlo. Akisung abang ke jok-edetlo. Ante Dipluso arat moving bridge jongsi son do ma? Jongsi BJP atum jongsi lason nangkelang jongsi theklong pote alangli lake 100% lake alangli kaitan ningje lake Mondol Singh ta. Jongsi BJP asorkar pen jongsi Karbi arat aphan kelanglo pote kopi ron te opposition kedun la. Lapen alangli ahin pen kopisi ante kejongdun athai doji. Alangphan ta thangta pudam thai. Lasi alangli tame aning chelarji jongsi BJP asorkar jongsi Team Karbi Anglong atum jongsi Duarbagori arat bata Dolamara arat aphanta akelang do jasemet ke dolong tovar jongsi pilo te Kopisi kasorsa athai dolang. Kopisi opposition dun nanglang. Thangta avelo lake. Alangtum aphansi ruar chodun nangpo. Alangphan atum aphansi cherapdun nangpo. Alang kamatha ta lapu-i. MLA election result lo. Ongdung atum along lasonsi kerem pon dolang. Neli ke la non pini akedun pen aputhak abang lalo. Non kevangjilang abangsi la MAC abang ke. Lapen pulo, lahai jongsi a-development jongsi nangpipe pulote hala polling phochot kalilo. Kedamtang MP election ason thaksi. Jasemet abang Duarbagori abang ke ta opposition pensi ako chepangtang pulo anchot. Lapen duthip nangji abang lalo. Jongsi itum sorkar kedo pen jongsi iphan akelang ave, irong aphan akelang ave pulote. To, pini ration card ta ho, Orunodoi ta ho, lake methang jongjung aphan chot mati. Ta jasemet abang ke kedam kevang aphan, kejok abang ta kenangsot. Kejoi abang si kenangsot. Jongsi Diphu so aphan jongsi dolong pidet pulote, kachoyor kacholang ke, kai masi langthe langpleng ta, dam thoi vang tor to mati. Kopine lang te, anke non BJP sorkar kedun pensi lason dolong kepilo ta ho, lason kevanpi ta ho, pu laso abang si akenangji. Kemethang apo aphan dam pen, photo chikuk dam pen, sardon along poisa chen chot pensi, ha hem dam ingsamri, lapu le kechoi kali, lason aphan tang kali. Cholo. Cholo. Bisa lah.